Manfaat buah mentimun dan cara pemberian untuk kesehatan burung kacar. 1. Memperlancar pencernaan. Kandungan serat yang terdapat pada mentimun terbukti dapat memperlancar pencernaan burung kacar. Mengkonsumsi mentimun secara teratur dapat membantu mengatasi masalah pencernaan seperti gastritis, MAH, konstipasi. 2. Meningkatkan daya tahan tubuh dan mencegah dehidrasi burung kacar. Vitamin C pada mentimun berperan aktif dalam meningkatkan sistem kekebalan burung kacar Anda, sehingga kacar tidak mudah terserang penyakit baik karena perubahan cuaca atau lainnya. Kandungan air pada mentimun juga mampu mencegah burung kacar mengalami dehidrasi. 3. Menjaga kesehatan mata. Mungkin kicau mania hanya mengetahui kalau wortelah makanan yang bermanfaat untuk kesehatan mata. Ternyata mentimun juga bermanfaat bagi mata burung kacar, karena mentimun juga mengandung vitamin A. Meletakkan irisan mentimun pada kelopak mata juga mampu merelaksasi otot dan saraf mata sehingga mata tidak mudah lelah yang dapat memicu penurunan kesehatan mata itu sendiri. Selain itu, mengkonsumsi mentimun juga dapat mencegah retensi air yang dapat memicu pembengkakan di sekitar mata. Semoga bermanfaat.